Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Sermili Ingtipi, Karbi Langpi aroi along lang kejangpet apran kedam aphan nithom kechok arnisi kachidang abang pum kelong pon. Dipluso Rongkangtui AGS Church Mondoli atum pen Silver Jubilee katalon mesen pen pachun pon. Phuloni MAC constituency keparlo pon Tarabasa pathu aklam along semi BJP atum pen vote kehang amei paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. West Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo pon Hongkram Mongol Sing Rongphar arong amekar Ruby Sing Ingti lapen ke Omphu Tokbipi atum asopi akebisi Karlitang Sermili Ingtipi arta sirkep Karbi Langpi aroi along kedamtang Jangmi niphai 1 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom lang kachinglu damji pu kedam amat kopai kelangno ajok pensi langroi along jangchoklo. Lapen ke kedamtang Jangmi niphai 2 arni abang ke raikom saiki atum lapen ke SDRF atum pen semi narlu sini semi kiri tarlip asai deng ponlo. Bonsitame raikom saiki atum pen narlu sini ridet aphi semi kedamtang Jangmi niphai 2 arni an abang ke Karlitang Sermili Ingtipi ketang arbam pum semi long pon pedetlo. Lapen ke Jangmi niphai 3 arni adap porphai 6 ra minit 30 apor malom pensi Karbi Langpi aroi Tharve abi along pensi Karlitang Sermili Ingtipi kachidang arbam pum long pon thulo. Baithalangso raikom saiki atum pen adim aklong an palidun pensi Karlitang Sermili Ingtipi kachidang arbang apum chepare deng ponsi postmortem aphan sai klem ponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Acha, pada ko-an apor lo nangtum long? Pada 6:31 alom lo long ke. Amat kechak abang ke chek aru chirso do kechak ke. Amat langlo ketheklong cheng abang ke Teron hem musu he. Amat theklonglo pulo amat phaidamlo, vanlo. 6:31 apor. Non na police nanglelo di? Oh, nanglelo non abang ke. Non abang ke ponpo, ya lo. Oh, postmortem aphan abang latum abang pamon ningje abang ke gari ave pu. Gari chiri no pu, kosonsi kesung kepho le, kosonsi ke chiri theklang ma gari ta. Lasi pulo amat non abang ajat no pon nangkok pu, pulo he. Lasi non abang ponpo. Pen non abang aru la oso atum la ajirpi jirpo atum ta do, student atum ta chevang lang pulo, chelang lang pu. Lasi laso chona lo kanghon ke. Ta. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Dipluso Rongkangtui AGS Church amondoli kedamtang 2026 Jangmi niphai 1 arni pensi chom ponlo. Lapen penang 2026 aningkan an abang ke ningkan 25 nangchok pensi ning arong pensi Silver Jubilee semi talon ponlo. Labangso achai mek along semi Arnam aphan kiru karcho pon Pastor Kangbura pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen ke Arnam alam kethan pon Reverend Mensing Ingti pensi jumesen jumesen Arnam alam than ponlo. Lapen mei kachekak akardom keja pon akerap Deacon S Ingti pensi ja ponlo. Lapen Hemphu akardom keja pon Sangpi Theresa Kramsapi pensi ja ponsi labangso achai mek mesen pen pachun pon. Men lake Jona Sing Phangcho, nelitum labangso arong amen lake Basa Phangcho Dipluso lo lake. Dipluso. Te laso achai mek nangtum la-an armu, muluk ong pen pi achai mek kedeng ponlo. Labangso achai mek lake nelitum pini lake ningkan 25 rup talon asengkan keplenglo, athe lake 2001 Jangmipo niphai 1 arni pensi labangso nelitum Rongkangtui Assemblies of God amondoli abang ke kimrang pangcheng ponsi pining anke Arnam akanghon, Arnam akeja, Arnam akerap pen pining anke ningkan 25 Arnam akerap pen thek unlongsi pini abang ke ning chekhang un-e Arnam akeja apot, Arnam akanghon kelong apotsi pini ke rup talon kapamanas alo labangso asengkan lasi pini abang ke nelitum armu ongdung pu kali bonta penang an armu tebok terai mondoli dak nelitum kachepha pon ta do lapen nelitum Assemblies of God Karbi Anglong section angkang kedo atum an sitame pini dak penang an armu pen chetong ponlo lake Arnam ahirjume lo. Tangte mondoli an kita kata, women seminar pen lapu la sini do. Labangso ketrar pon lake lalo, lapu abang ke kedamtang nelitum Therepo niphai 29 pen 31, niphai 31 arni an ke nelitum hala Assemblies of God Karbi Anglong Karbi Section Women Seminar nelitum peman ponlo. Labangso ajai mek ke patuve apor an nelitum rip pon peme longlo, Arnam akanghon pen. Labangso aphi pini abang ke halabangso Women Seminar pen nelitum pachetonsi pini labangso lapu Ruptalon asengkan ta ephoi vetsi peman rappetlo lapu jo. Lasi pu, la Jubilee ajai mek ke netum lalo, ningkan 25 kepleng akachehok apotsi netum 2001 Jangmipo niphai 1 pen labangso mondoli pini pen ke mondoli lo kekimlo pu arni pen keklem kedam kachepaduk lapen pini an atum aphan netum the-o aman ke chepimo ave bonta netum manpeng kethe Karbi apoho lapen netum mondoli alok aphur kimo, alok kimo lapen mementos lapen apar same netum, kosonlo certificate netum labangso keklem ahut ajak dingklui akeklem adak lahai apot netum tokjir pen chepi pajir ponlo, la-anchotlo. Ante nangli Karbi Anglong arat aphan, laso channel kelang arat do-an aphan kopi alamthe si nangli par ponji Khristo kroi arat aphan? Neli kepu abang lalo, pini Khristo aphan kroi raprap akorte lapen angjir lapen jirpo jirpi kethe keding do-an atum aphan tame anchotse lapuson le pini ilitum tame klem kedam lapen kedo kethak Arnam arat Arnam a-ot adur pen chepindeng ra kaike sitame monit pen sitame lapen do-an angbong sitame klem mesen dam mesen lapusonsi kaike ta ning kangsam pen chedam phun chedam vang phun chingki phun chejui phun akaprek kaprek ajirpo jirpi pini ilitum Christian Khristo aphan kekroi arat det aphan kalilo bonta akaprek atum aphan ta lapusonsi kaike ta lahin lahin kachinghon seroi lahelo akenangsot. Keme kechok kachinghon seroi lahelo. Non MLA elections nangketebok bom ajok pensi ke-ongdung avote pen BJP atum pen karjapdun abangphu bangphi atum aphan ongdung avote pen kachepahai pon thekji aphan pusi Dori Sangsepin pen Team Karbi Anglong atum pen semi vote kerek ajaimek semi pidopon bomlo. Alanglitum pen vote kerek pon labangke LAC chot kalisi MAC constituency along pen semi non abangke Team Karbi Anglong atum pen vote kerek ajaimek semi pidopon bomlo. Lapuson thakthaksi Phuloni MAC constituency keparlo pon Tarabasa pathu aklam along pen semi kedamtang Jangmi niphai 2 arni adap porphai 10:30 apor malom mei pangcheng ponlo. Labangso amei along pen semi abarim Congress along klembangphu non BJP active workers Dorsing Singnar pen japon linsi bang 50 susi arat atum aphan semi BJP along pachepok dunthu. Rubina Singnarpi, Kangthir Rongpi, Kasan Singnarpi, Ramsing Ronghang, Chingri Rongpi, Rohit Rongpi, Sing Kilik, Sonti Ingtipi, Lili Tokbipi, Pudang Timungpi, Kasan Kropi, Joyram Hanse, Akash Timung, Rosmi Lekthepi, Rongkim Rongpi, Rohon Rongpi, Romon Rongpi, Longri Timung, Monalisa Rongpipi, Rojulin Rongpipi, Rosmika Teronpi. Lapuson thakthaksi ASDC asong pen semi BJP a-workers abarim ASDC klembangphu Mohendro Bey pen semi bang 20 susi arat atum aphan puthot BJP along pachevok dunthu. BJP sorkar keklem kedam kimi ning kachethe kedo ajok pensi BJP along semi chepokdunlo pusi kachepokdun arat atum pen ningje pon rinti. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. বহুত ভাল দেখিছোঁ। আমি পাঁচটাৰ পৰা পাঁচটা সমষ্টি জিকিম। আমি ৰংখাঙত জিকিম, আমি আমৰিত জিকিম, আমি হাওৰাঘাটত জিকিম, আমি বোকাজানত জিকিম, আমি হাওৰাঘাটত, আমি ডিফুতো জিকিম। মুঠৰ ওপৰত পাঁচটাৰ পাঁচটা সমষ্টিত বিজেপি দল জিকিব আৰু ইয়াতে যথেষ্ট পৰিৱৰ্তন হৈছে। যোৱা 10 বছৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যথেষ্ট পৰিৱৰ্তন হৈছে। মই কাৰ্বি আংলঙৰ লগত মোৰ সঘন যোগাযোগ থাকে। কাৰ্বি আংলঙৰ মোৰ সমষ্টিৰো চাৰিসীমাত পৰে। ডিফুলে মই আহিয়ে থাকোঁ। ডিফুখন আমাৰ চকুৰ আগত বদলি হৈ গ'ল। প্ৰত্যেকটো জাগা আমাৰ চকুৰ আগত বদলি হৈ গ'ল। গতিকে ৰাইজে নিশ্চয়কৈ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক ভোট দিব আৰু বিশেষকৈ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কাৰ্বি আংলং অত্যন্ত মৰম কৰে, কাৰ্বি ভাইসকলক অত্যন্ত মৰম কৰে। গতিকে কাৰ্বি ভাইসকলে বা ইয়াত থকা কাৰ্বি, অনা কাৰ্বি সকলোৱে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক আশীৰ্বাদ দিব। বিজেপি পাঁচটাৰ পাঁচটা সমষ্টিত জয়লাভ কৰিব। আজি বোকাজানত ৰাহুল গান্ধীয়ে প্ৰচাৰ চলাব। মানুহ কিমান হৈছে মই গম পোৱা নাই। আৰু কালি প্ৰিয়ংকা গান্ধী ডাঙৰীয়ানী আপাৰ আছামলৈকে আহি কংগ্ৰেছক ডুবাই থৈ গ'ল। দেৱব্ৰত শইকীয়া ডাঙৰীয়া বিৰোধী দলৰ দলপতি, তাত মানুহ হ'ল 1800। ওৰাঙত মানুহ হ'ল 5000। আৰু আমাৰ আৰু এটা সমষ্টিত মানুহ হ'ল 5000। গতিকে ইমান ডাঙৰ নেতা আহিলে অতি কমেও এটা সমষ্টিত 30,000 মানুহ হ'ব লাগে, 40,000 মানুহ হ'ব লাগে। গতিকে প্ৰিয়ংকা গান্ধী ডাঙৰীয়াই আহি কালি কংগ্ৰেছক ডুবাইছে, ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া আজি আহি আৰু কংগ্ৰেছক ডুবাব। কংগ্ৰেছৰ নিস্তাৰ নাই। কংগ্ৰেছক ৰাইজে ভোট নিদিয়ে। কংগ্ৰেছে বাংলাদেশীক সমৰ্থন কৰে, বাংলাদেশী অনুপ্ৰৱেশকাৰীক সংৰক্ষণ কৰে, সমৰ্থন কৰে, পাকিস্তানৰ প্ৰতি তেওঁলোকৰ অনুকম্পা। গতিকে কংগ্ৰেছক আৰু অসমৰ ৰাইজে ভোট নিদিয়ে। আমি জিকিম, আমি ৰাইজক সেৱা কৰিম। মিত্ৰজোঁটৰ প্ৰাৰ্থী এপেক্স জীয়াৰী নেতাই এটা মন্তব্য কৰিছে যে বিজেপি আৰএছএছৰ নিৰ্দেশনাত চলে। তেওঁ কাৰ নিৰ্দেশনাত চলে? তেওঁ কাৰ নিৰ্দেশনাত চলে? তেওঁ ক'লেই হ'ল। তেওঁ ভেটিকানৰ নিৰ্দেশনাত চলে নেকি, মোৰ সন্দেহ আছে। তেওঁ কাৰ নিৰ্দেশত চলে প্ৰথম কওক, তাৰ পাছত আমি উত্তৰ দিম। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.